kodi apeza moyo pa Mars, pa planet ya Mars? Moni ntine Jack. Nde nkhani yathu ikutitengera mlengalenga, tikubwereranso mlengalenga pali ma update ene omwe yapangika okhudza ku Mars. Ndiye inu ngati muli ndi chakumwa, kaya ndi masana, kaya ndi fada, kaya malinga ndi nthawi kwanuko, tagwirani tenticheze. Akuti rover ya NASA yapeza zinthu zachilendo ku planet ya Mars. Rover yomwe anatulumiza ku Mars a NASA imatchedwa Perseverance, olondinoti Perseverance rover eti ndi ngati chirobot, chigeologist chake chirobot cha Material 6, komanso ndi ngati pachoka ndi laboratory, ndi lab eti ngati mwa chirobot muli labu anayikamo zipangizo zambiri zosiyanasiyana, technology opsa ija yamphamvu kwambiri ndi kuchitumiza ku Mars. Anachitumiza mu chaka cha 2020 kuti chikafufuze, chimajambula, chili ndi makamera, chimatenga masampo a zinthu zosiyanasiyana nkumayeza kuti aone paja afuna aone kuti kodi nkokhalika kapena ayi. Chikapeza chinthu china chilichonse chomwe chikuoneka kuti chili interesting amasunga eti. Nde chinapita ku Mars, chinafika chakhala chikujambula zithunzi, chakhala chikutenga info pamenepo, kuchita collect data, kupanga drill miyala yosiyanasiyana ndi kumayeza eti. Nde pali mwala wina wake otchedwa Cheyava Falls. Nde apo poti ngoneneratu kuti olo ku Mars ngakhale tili kutalitali chonchi, chifukwa cha zithunzi zomwe anatenga ndi mmene amakuonera malo osiyanasiyana pa Mars anapatsa kale mayina eti. Tikamati mwakuti falls, kaya nyanja yakuti, kaya chani, zinthu zoneyo kuti anazipasa mayina angakhale anthu sitinafikeko eti. Nde pamwalawo pa Cheyava Falls po apezapo kuti pali ma minerals eti, pali iron phosphate, pali vivianite, dragite, zinthu zonena kuti zimapezeka pa earth pano eti. Komanso ma minerals amenewo amapezeka kuchokera kwa ma microbes. Ma microbes ndi tizinthu ting'ono kwambiri, ma living things, tizinthu ting'ono ta moyo eti. Amene anatenga biology, amene amayitsata biology akudziwa za ma microbes, ma microorganisms, tizinthu ting'ono tina timayambisa matenda, zinthu zoterozo eti, koma ndi ting'ono eti. Komanso pa chimwalapo apeza mapatani osiyanasiyana akuti akuatchula kuti ma biosignatures eti. Nde akukhulupirira kuti mapatani amenewo eno makhala ngati ma leopard prints chani, akukhulupirira kuti pa Mars panali moyo ndithu kapena pali moyo, koma akadafufuzabe sanganene mwa certain kuti zili choncho. Nde akuganiza kuti zikutanthauza kuti ngati miyalayi ikusonyeza evidence kuna kuti panali moyo kapena pali moyo, palidza moyo pa Mars, ndiye kuti kutanthauza kuti mwina Earth si planet yokhayo yomwe ili ndi life kapena tili moyo. Nde ngati pali moyo wake ndi ma alien aja, nanga singati chili chochoka kwina osati kwathu ku Earth kuno ndi kuti ndi alien eti. Koma izozo akadafufuzabe, rovayo ikadatengabe masamples osiyanasiyana, chimakhalira chikuzungulira pamenepo, kutenga ma videos kuti ani tichinjoneyo ti chirobot choneyo tichakhala chikuonesa ndithu mmene pa Mars palili mangonenga ngati pa Earth pompanonso, malinga ndi zithunzi zake zomwe zakhala zikutani zikujambulidwa. Pali matimu ambiri pa Earth pano, aku NASA-ko pali timu yamphamvu kwambiri yomwe imakhala kumachita analyze zonse zomwe Perseverance rover ikutani ikujambula. Pakali pano fans ya NASA ili excited kwambiri ndi nkhani imeneyi, ndipo akufuna awunikire kwambiri kuti amve. Kwinako angodikira kuti rovayo itenge information ina yambiri. Kuti rover izabwerera lili pa Earth sizikudziwika, because you can imagine kuti anachitumiza mu chaka cha 2020 ndikalekale. And Mars ili 401 million kilometers away kuchoka pa Earth pano iti, ndikutali kwambiri. Si chinthu chonena kuti angachibwezerese kuti chibwere chipite zotenga dzaka. So akapezanso data ina ife tizakupangani update. Zikomo kwambiri.